Hola, hola amigos, ¿cómo van todos? Bienvenidos al canal. En este nuevo video les vengo a explicar cómo se dice fogata en inglés. Presta mucha atención ya que vamos a repetir la palabra varias veces, así aprendes cómo se dice. Bueno, fogata en inglés se dice wood fire. Vamos a escuchar la palabra. Wood fire, wood fire, wood fire, wood fire, wood fire, wood fire. Y bueno amigos, como pudieron escuchar, fogata en inglés se dice wood fire. Y bueno, eso fue todo. Espero les haya gustado y servido mucho la información y nos vemos en el próximo video. Chao, chao.